Mariam Safura umurku 57. Algondu namake Puriya Manaki Muhammad Ibrahim. Algondu umurake 60. Magote Magoten di mare. ida kulwera ataku Akudin dunia ke tibi. Nimo akudin libune. kuri kolga mahaddiya ida Algondu di maha. Algondu kudin balamu geeder kantak kuramu kudigula hadamu eki masakke kuran kudairu suram masarikan demihu was kudairu suram masarikan kongulonu demihu avima demihu ettana gawlan jehunima ama ekan kama shagwarikan aneka sai Kan demi hakki dani. masmanam wastani aneka dalam wastani kuring algondo ekani kuri gaigana katevi sahar wandenge ekani kuring ekano hutta Koffa miharu dan demihu na wadifa eddam feshifahu demihu ekkad akuru kurin tayyar kuri miharu ku tayyar nukura miharu ravikkan arman demihu gadetere gabbas Masalenu jadu haku. sirraki ekakku anakakka ihtiram kura ekakku balivias anakakku ehiteriwe alala kantak kogen wale masiyaki amillatum masakkak koggen halalu faisa hodagen mihunna indegen diri ulas ena kudinna rangal heya magu dakkawal Harang ecek kai nudi kudinna. Nudi kudin tarbiyat kulima kudin rangal wan.